Sebelum kita mulai, jangan lupa klik subscribe, bunyikan tanda notifikasi, dan like video ini, agar saya lebih semangat membuat video-video berikutnya. Oh, iya, oh. Maaf, maaf. Lo' nyaman kan kami bilang. Lo' nyaman gila itu. Singa. Bu, rupa yang aman gila pasar. Ini romo, pernah ya. Selasa. Oh, Selasa. Sabtu. Oh, raja dulu. Hari Sabtu. Aduh. Tako' èpandi. Racikannya kurang sedap. Enjâ', biasanya èpandi Joy bi' kacè. Pandi celot, oleh celep. Entah, En. Pak Lala sè ngocol di kiri ya? Kanto. Kan bâdâ bakat tadi kan. Bâdâ situ. Bâdâ pakai. Ini kan. Ini kan. Kèng jujur ya, magi mager ya. Betul. Tel tadi. Oh, bânnè, ra. Ding kunjung. Sè Antemaraja lo tekka. Tekka orang. Siap, Jul. Mon buru pètodhung, langsung dia pakai jam. Oh iya, Dul. Belum berapa? Lah, Cong. Berkah, Cong. Tuh. Hah? Cuman mager. Mager lo kuat ngangka' sokor ya. Jul, ini trapus dulu. Singa, ya? Singa. Iya, jo becek ke kolom, Dul. Aduh. Kèng buka ngedok la kardai, ya. Tegar lo tao sè ngeret aja. Kèng. Ya, kèng buka singa, Dul. Ada lah. Coba. Ada juragan. Cek, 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 berapa, Bos? Tadâ'. Juragan ngesop, Jo. Jân sawir, ora? Jâ' sawir ghellâ' kerrep. Iyâ, kan. Ghellâ' nyaèkan. Jul. Ling dâ' iyâ, Bos. Yang di depan itu. Iya, sudah. Oh. Ini apa, eh? Orang. Yo, Sar Mimin ngoca' dâ' Nijam. Sar Mimin, Jam. Mimin sapa dah? Ta' tao. Sar Mimin ngoca' ngetren, Mas. Iya, ngetren. Kapan kerapnya, Min? Januari, Mas, tanggal 25. Aku orang hutan. Orang mana? Orang Bangkalan, Mbak, eh. Kamu orang mana? Boneka itu. Nyoro, Don. Ini menarik. Lojan. Resek, Mas. Bingung sama, Kak. Padâ-padâ bingung, Bos. Najak. Najak. Ini Upin Ipin, ya? Upin Ipin Bapak Memet. Nih. Kan nanti-nanti ping dua ini. Sadâ kasong tapi menang tuh, ya. Kita ngelih. Oh, moncong sih boleh tahan. Jangan deh, udah ngasang. Udah, ke rumah kamu. Eh, ke rumah aku. Ini ngeri, ya. Oh, iya. Berdiam, berdiam. Jenderal batalion. Tak kelingkian. Ini batalion X Raja Sawer. Neng lapangan Sawer. Habi Kating, Mat Gopal, sapa? Pil Habi Kating. Mat Gopal. Habi Kating. Aduh, api tuh. Apa tuh kalau? Ini bandit X payung. Ngambek bâdâ, Lè? Banyak ini ngambek. Harus ngaku, ya. Banyak yang kenal-kenal. Pernah ya kompor ini, ya. Kita sampai sini ya mainan. Langsung din lah, silakan. Bapak lagi. Ejam, ejam. Oh, ding ajam, ya. Nek hoya. Sing karo tonggo. Wah, endo melo re mon kerap do, Sob. Yo, tang aja. Kandang-kandang aja. Cek kanan kiri, nah. Stabil. Di setelah lebar. Di bolong. Lumayan, empat bolong miring jaim. Setan balap. Saya cuma enam bro, kapan? Aduh, rasa kolè juga berangkat sih, Mas, hanya. Bahaya, bandit itu kalau tanam tuh. Bandit itu. Iya, iya, dia ngibu, ya. Bandit itu. Cul. Anu, ya. Jadi, mau ada kebebaan. Mau nah, ini ki leto-leto, ya. Gila, lo leto-leto. Jenderal. Batalion. Ini ada. Ini Raja Singa, Legend Bintang Berlian. Ada bi sulin jenderal, ya, singa mah, gitu. Pedih, ya. 17, 9.